Делаца Ӏийсана, вай ма хаалаш, баккхалла боллай. Вай луш волуш ма ву, хьан весет ДегӀастан чу йолуш. Мовсарах Мовс олуш ву, Мовс ву. Мовсхара кӀуллуш волуш, аш тухуш волуш, короче. Ах, я озош алар. Асхьабийн цӀарах далош ду иза. Ла илаха иллаллахӀ аьлла оза дина, дахь дина, цкъа ла илаха иллаллахӀ аьлла волу къонахчунна тӀехь далахь 4000 доккха къамел луш ду цунна. Цунна тӀехь дацахь цунна безам тӀера, цунна тӀехь дацахь цунна лулахошна тӀера, лулахошна тӀехь дацахь юьртахошна тӀера. Вахьа ду аьлла. И хӀунда ду аьлча, веза хила волу Дела, воккха волу Дела, веза волу Дела, сийлахь волу Дела. Ша цхьаъ волуш ахь далош долу дош, ша вазвеш ахь далош долу дош, цул деза хӀума доцу дера. Цундела и къинош хӀума яц боху цо, ша вайга ду уьш. Цундела Дела вазвар, Дела воккхавар, цул боккха болх бац. Цул боккха болх бац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна салаваташ дахкар. Яхь де, вай еш долуш, я Рабби салли, язйина хила волуш волу имам Бусири, семагӀа гӀенах Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена гучуьра дӀаваьлча, аьлла-кх цо, ша динах воьхна санна хетар бу аьлла. Ма пайхамарца гулвелла ву аьлла. Цо пайхамар хастош, цо охьатоьхна долу байташ, цо хастош, цунна дехкина долу салават, цо язйина долу модари. Муха язйина аьлла хета хьуна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам? СемагӀа гӀенах шена гучуьра дӀаваьлча, ша динах воьхна санна хетар бу аьлла. Оцу тайпана Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала гулвина хилча, и везар дилла меттиг йоцуш, бӀаьргара ваьхьаш долу хиш кхача а делла, бӀаьргара цӀийш а ихна, йисина ларнаш а йолуш тӀехь. Оцу тайпана. ТӀаккха. Боккха болх бу кхера, дош хета дезаш, лелочунна. ТӀаккха лелочунна ша дош хеташ ца леладахь. Цундела хӀара боккха болх хиларо, боккха болх бина карабайтур бац шуна аьлла, Хьаьжа Дала къинхетам бойла цунна. ХӀара хиларо боккха болх бина карабайтур бац шуна, шуна хетаро бен. Сенца догӀу, Дала Къуръан чу аьлча догӀу: «ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب». Делан билгалонаш язъеш верг валахь, и Делах кхоьруш дегнаш ду шуна. Делан билгалонаш ахь язъярах тера бен, Делан болх ахь базбарах тера бен, беза а хеташ ахь лелабарах тера бен, дош хеташ ахь лелабарах тера бен, иштта бен цунах пайда оьцур бац. ЦӀа дӀахӀоьттина деш долу жамаӀатаца ахь деш долу ламаз, цу тӀехь деш долу доӀа, бусалба нахаца цхьаьна гулвалар, пайхамарна деш долу салават, Делан дуьхьа вовшийн безар, Делан дуьхьа вовшийн зерате бахар, цхьаьна охьаховшар. Иза цу боккха мах бу цунна. Дала хьо везар ша тӀелаьцна а бохуш. Дала шена безачарна юкъе хьо дӀатухуш хилча, чӀагӀо а еш хьо дӀатухуш хилча, иза боккха болх бу иза. Иза волчу Дала дуьне, эхарт шен декъала дойла. Дуьнен чохь йоккхуш йолу хан ша реза а волуш, ша реза волчу иман чохь а долуш, яккха а лойла вайна. Дуьнен чуьра дӀадоьлхучу хенахь ша реза а волуш, реза волчу иман чохь а долуш дӀадахар лойла вайна. Кхана къематдийнахь ша реза а волуш, ша реза волчу иман чохь а долуш хьалагӀоттар лойла вайна. Амин. Кхо меттиг чӀогӀа ю-кх. Абу Хьанифас аьлла, Дела реза хила цунна, шена Дала делла долуш долчу ийманах цӀа кхийрина волуш волу стаг, и бохург ду, везан Дела, хьайн дина долуш долу дин, дина долуш долу дика дӀа ма даккхалахь бохуш, Деле хьеста ца велларг ву-кх иза. И иштта хила дезаш дара аьлла, хьуна хила деза моьттуш, Везан Дела, цхьа а дина хӀума а доцуш, оццул доккха дика дина-кх ахь суна бохуш. Далла хастам ца беш, шен ма-луъу лелар ву-кх иза. Лечу хенахь иман доцуш валар кхерам бу бусалбанна. Амин. Лечу хенахь иман доцуш валар кхерам бу цунна. Хьатимул Асам, Дела реза хила цунна, шун устаз хилла Шакъикъул Балхи. 30 шарахь цуьнца кхиъна вуй Хьатимул Асам. ТӀаккха 30 шо ахь шеца доккхуш, хӀун пайданаш карабира хьуна аьлча, бахха пайда карабира шена аьлла. Бахха пайда боху багара боху цо. ТӀаккха царна юкъахь эггара хьалха цо олуш дерг хӀун ду? Нах байра шена цхьаболчарна уьш дукха безаш. ТӀаккха дош дац аьлла ца гӀерта. Нах байра шена цхьаболчарна уьш дукха безаш. Делахь, и цхьаболу наха иза валлалц цунна дукха везаш верг, иза валлалц цунна герга дӀавоьдура, цунна цхьаьна. Цхьаверг цунна каш йисте кхаччалц дӀавоьдура. Делахь оцу каш чохь цунна царна соцуш цхьа а ца вайра шена цунна дукха везаш верг. Цунна дика хила йолу Ӏамалш йоцурш. Дика хила йолуш йолу Ӏамалш, уьш шена везарг а вина, лецира ша, аьлла цо. И ца хилча йиш йоцуш, уьш шена дукха а езаш лецира ша уьш. ХӀунда аьлча вай кешнаш чу охьадехкича, цигахь хьан каро дукха вайна, иштта дина долуш долу Ӏуьйра ламаз, тӀаккха вай Деле кхайкхар, хӀунда аьлча хьо охьавуьйш болуш болу мотт хила, хьуна гӀайба а хила, хьуна чиркх хила, хьуна собар хила. ТӀаккха хьо Мункар-Накир бохучу шина малайко барт хоттучу хенахь хьуна шапаӀат деш долуша, цига хьуна хьадогӀур долуш ду аьлла-кх ламаз. Ткъа и ламаз, Ибн Хьажар ХӀайтамис аьлла, жамаӀатаца дан аьтто болуш и ца дар, даккхийчу къинойх хир ду аьлла. ЖамаӀатаца. ТӀаккха жамаӀатаца дича, чохь далахь, арахь далахь, къаьсттина маьждиг чохь дича, цул доккха Дала дина дика дуй те ша, оццул доккха дика ду иза. Дала дика дойла. Веза волу Дела веза хила, Абу Салам.